njengoba sizobhaptiza sicelile ibasibhaptizele phaya kwelabandla iphansi kwamfundisi kaDadewalo kuba ngabantu esisebenze nabo kulethe njengoba silapha nje amen ukhona asizokwazi ukuba lapha esikhundleni ngohlobo ngenkonzo yokubhaptizwa siyafana kuyaphekwa ebhaptizweni kuyalungiswa nabantu bayalungiswa xa bezobhaptizwa kusesikhundleni ke apha kukabhubha ngento yephandle simbulela ke uThixo uba xa sisiza apha asinike utata walo intoba ibe nguye osilungiselela ukuba khona kule ndawo amen ukhona yes xa sizawuvala ke imvuselelo sizawugqibela ukhonza apha ngoLwesine ukwenza uba nethente siyethule ngoLwesihlanu emini singathi siphayizansi beime yodwa amen ukhona sesiqale inkonzo zobhaptizo ze-weekend phayizansi kwela bandla laseyamavangeli amen ukhona siyacela ke bathandekayo uba behle kwenza uba balungiselele abantwana benkosi amen ukhona ake sithi izandla zethu siyacela ke ukholwa njengoba besitsho ukuba asiwuthathi umnikelo wabo siyevana kodwa sicela umuntu ngamnye ukuze abantu aye phaya kuye athi mna ndinikela ngento ethile nethile siyavana amen ukhona ukwenza basigqithise ezi zinto kwaba bantu baphayizansi ukwenza uba abantu abesebenza apha etendeni bezawusincedisa kuphekeleni aba bantu bayibhaptizweni nabantu abazawuathenda ubhaptizo besuka kwindawo ngendawo bafike belungiselelwe into etyiwayo siyevana wena ufike nje uthi elabo igama nalo bhalani into ethile ndizawuza nayo sinenjongo ezibalulekile uba ingaske ngoLwesithathu ibe ezi zinto kuya ngoLwesine ibe lusuku lugqibela ngoLwesine kweza basiyigqibe siyishota ngayo siyibone futhi ukwengezwa ngokukhawuleza kusesemini thandi izandla zethu amen ukhona kuyaziba uthi ndithatha inyama mna ndithatha irayisi ndithatha iveji ndithatha into ethile njalo njalo amen ukhona then udibane ukwenzela i-breakfast yangomgqibelo i-breakfast yangecawe i-lunch yangomgqibelo i-lunch yangecawe isapha yangomgqibelo kuba bonke aba bantu abayimanzini bayafika ngokupheleleyo ngoLwesihlanu siyevana bayafika abanye apha phakathi evekini sibacelile abantu abayibhaptizweni abakwezi ndawo bakude umntu ofike nge-22 eMalanga akangeni elibhaptizweni asiye simvumele ozofika yena nge-22 efike eMalanga sigqibele ukuthatha abantu esiyababhaptiza ngoLwesihlanu siyevana ofike ngoLwesihlanu kuye simthathayo kuba sizobe sifundisa imini yonke ngomgqibelo sinika itshansi inkonzo nganye phawuswele kuseni ivulele ithuba lehlambuluko eyathe izawushunyayelwa kushunyayelwe kuthiwa bakhonana abanezinto abafuna uzihlambuluka banike itshansi bancedwe ngoku siyavana kuphinde kushunyayelwe ngoku kuphinde kuvulwe ithuba bakhonana abanento abafuna uyihlambuluka sibuye late kwinkonzo yaseMalanga siphinde sishumayele siphinde sithi bakhona abafuna ukuhlambuluka sifike uyabona ke ngomcawa mathandekayo asazongena 5 sizawungena 4 siyevana sizawungena bani ekuseni ngo-4 ngo-5 sobe siphuma nabantu sibheke emlanjeni kuba phaya emlanjeni sinenye inkonzo kulaa nkonzo ka4 sophinde sithi bakhonana abafuna
abafuna ukuhlambuluka. Siphinde siyongena ka-6 phezu komlambo, bakhonana abafuna ukuhlambuluka. Sithi hayi ke siyenzile yethu indima, nguwe ozirobhileyo, ayisithi sikufake ke emanzini. Amen. Ake sithi sakaze. Siyathanda ukuthi emakholweni bami lobhaptizo uyaqala ngoLwesihlanu, ngoMvulo ukuyoma ngoLwesihlanu ekuseni. Sinyuka intaba naba bantu abaya emlanjeni siyothandaza. Amen. Sizabe sizile ukudla ukwenzela baba abantu besiya nabo emlanjeni, sinyuke sithandaza. Le nto ayoyitho ekaThixo, siyeva simeme ubukho bukaThixo uhambe nathi. Zintathu ke makholwa iintlobo zokusila ukudla esizifundisayo ngokweBhayibhile. Sisithatha i-doctrine apha engqondweni, sifundisa izwi ebantwini. Uhlobo lokuqala lubizwa ngoba yi-dry fasting. Neva negameni suthi uyomiwa. Ndandigqithe esikolweni ndandingayanga, ndeva utitsha xa ndiqithe. Akuselwa namanzi kwelandlo yomthandazo, kuselwa amanzi, iwa kuselwa amanzi. Olu hlobo kwi-3 days qha, 33 days xa uthe walithatha. Ufo usube ucinezelwe yinkosi ngokuvakalayo, ithi thatha intsuku ezingaka inkosi. Kodwa yinto ikanje entloko sicingela abantwana, zintathu iintsuku ezikhankanywa yiBhayibhile. U-40 days and 40 nights dry fasting kwakaMoses ethathwe nguThixo wawuhlala naye. Akutyiwa ke pha njengoba singawezuli nasizotya umqawutsho na-rice nantoni, sizawuhlala singadli phantsi. uJesu uthathe uhlobo, bobabili bathathe 40 days kodwa ngokwahlukana. Moses wayengatyi engaseli. Xa ufunda iBhayibhile itsho njalo iBhayibhile ithi wayengatyi engaseli. Ithi xa ithetha ngale kaJesu ithi wayengatyi, ingakhankanyi kusela. Luhlobo lwesibini lwe-fasting. Olu lukaMoses luku-32 Exodus verse 28 luyachazwa. Olu lukaJesu luyafumaneka kwincwadi kaLuke 4, kwincwadi kaMateyu 4. uYesu aphume emanzini, warholelwa nguMoya Oyingcwele entlako, wazila iintsuku ezi-40 engadli. Siyavana makholwa? Yes. Olu lwe-3 days uyithatha phi? Ncwadi kaYona chapter 3, xa beguquka abaseNiniva verse number 5, bamema inzila kwathiwa iintsuku ezithathu bengadli bangaseli abantu kunye nezilwanyana zabo. Incwadi kaEsther chapter 4 verse number 16, Esther Mordecai waya, isizwe sikaJuda sihlaselwa, waya kuEsther kumkanikazi, wayalela uEsther into yoba makahambe uMordecai awuxelela onke amaJuda angatyi iintsuku ezithathu, engatyi engaseli amaJuda. That is a dry fasting. Siyeva le kaYesu siyibiza ngoba yi-wet okanye i-normal fasting. You drink only water, usela amanzi, usela ijusi namanzi, usela amanzi odwa engenaswekile, amanzi odwa. Luhlobo lwesibini lomthandazo. Olu hlobo ungayithatha ngenyanga yonke as long amanzi wasela, alunalimithi weentsuku lo, because xa usela amanzi umzimba wakho ungasurvive. Kodwa xa ungatyi ungaseli, umzimba wakho uyaphetha, uyawuthi ulanda uThixo, silanda isithumbu sakho, ufe ugcwele amandla kodwa ungawasebenzanga amandla.
ithanda izandla zethu. Olhlobo kufuneke ulithathe uyidraw after 7 days, uyithathe 7 days uThixo ekuncedile ukucela thatha 20 days, 21 days, 40 days uyithathe kodwa uThixo umve kakuhle xa ithini uThixo ngeke wenzeke nto kodwa uyaziyela umzimba wakho uzawuphetheka. Ezizinto ke sasisenza singaqondi enye into xa uyenze ungaqondi uyacedwa kudla ucedwa ukuba wenze ngokungazi. Khona intokazi yayikhonza e-Underberg yayothatha inkonzo kusikudla etabeni yahamba yaya kwintabe engabona yangaziwa mntu yasiba ukudla kwathi bafuna basiyilindele beyakuya ilindwe ngabazalwane yangakubo kwaba kubi xa kuchubakala izinja ziphethe ingalo yomntu kanti ngulobe yothandaza. Only to find out when you go without uphatha amanzi waphinde wangafuna ukwaziwa apho azifihle khona. Yashiyeka ngokwegama lokusindiswa kulaa ndawo lilibi kakhulu kanti beyi-carelessness nokungaqondi kwabantu. Uyevaka? Yes, wabhubha yena esenkazimweni kodwa walishiya igama lenkosi emhlabeni lisebuthukweni ngabantu. Zintathu esithathu hlobo lutholakala kwincwadi kaDaniel chapter 10 from verse number 1. Olu hlobo usila ukutya okuthile kolu hlobo kulapho ijusi zingena khona, iti zingena khona, isuphu zingena khona, ifruthi ingena khona, iveg ingena khona kuba siyisithi xa sifundisa abantu uba utya i-treatment asikuyekisi i-treatment xa ungena kwinkonzo yokuthandaza kuba ayisithi abathi yeke i-treatment. Nguwe lukholo lwakho ekufuneke lingakutyisi i-treatment hayi thina. Siyeva uYesu wayengathi ndiyakholwa phakam wethu uyakholwa wena ugulayo etshoku wena ugulayo uyakholwa wawungakholelwa nguYesu bekufuneka wena ukholwe. Siyeva so i-treatment asikuyekisi kodwa siyakufundisa uba zintathu ungayitya i-treatment nge-veg yakho, ungayitya i-treatment nge-fruit yakho. Siyeva deske wena ukholo lube lapha kuwe no ndiyeke ecaleni ndizawuthandaza ngolu hlobo kodwa ingengomshumayeli othe yekani i-treatment. Sifundisa ke ezixhobo sidla ngokuthatha ke incwadi kaDaniel chapter 10 iyakuxelela uba ndazila iiveki ezintathu ndanikatya isonka singancasa nyama nawayini. Uyaba le hlobo ekhankanya izinto ezithile si-advise ngabazalwane uba thathani iveji nokuyithatha once nokuyithatha kabili ekuseni nasemalanga nokuyithatha imalanga kuphela ngokwamandla wena onayo kodwa into esiyifunayo ungathi andizothandaza kuba impilo yam ile ye-treatment. Siyeva ungathi andizongena emthandazweni kuba le ndima esiya kuyo ifuna abantu bazinikele emthandazweni. Siyeva phaya sithanda ndingqinele Nkosi kule nto ndiyoyenza ndingqinele thandaza. Niyayiva le nto ndiyithetha? Siyaqala ke Monday sehle ekuseni xa siphume emthandazweni ka-5 ubuye uzenzele isitutu sakho wehle etabeni kuba asibafaka abantu emanzini bengatyanga ngoba umntu xa engatyanga phethwa lula ingqele. So asizukusa emanzini ungatyanga kuba amanzi anayo ingqedlana enayo. Siyeva
azowafudumeza amanzi sawungene amen khona azofudunyezwa amanzi. Ndake ndathi ndibhaptiza fokamzina eMozambique kwathiwa kukho iphulpa esishushu. Ndakhangela ndehla ndenyuka ndifunela mna ngoba kuba bekuthiwa ndingena emanzini bebezawungena ngabodwa emanzini bazibhaptize. Ngoku ndagqiba ndingenwe yile nto yokoyika la manzi. Ndakhangela iphuli ndehla ndenyuka andake ndiyifumane tu iphuli. Sabafaka ephulini ekshisayo nangasashisa. Ndenzela iphuli. That's all right now. Wanyanzeleka mandihambe nawo ndibheke elwandle. La manzi bendiwoyika funeke ndiwafumene. Kuba nina ningena kamandi manzi kuqala thina siqale kuwo amanzi sihlale kuwo libe libangaphandle lizalungiswa. Adla thina phaa kuphinde ugqibele thina uphume emanzini. Nina ningena nje kuyaxithi nje sesinikhuphe thina okoko simile. Kanti ziyofaka umuntu odlalayo. Amen ukhona. Nawe bendifundisa ezi zinto ukwenzela uba sinanzike bathandekayo. Ngicela ke siyifunde ngokukhawuleza ezinye izinto zozibeka apha ekuhambeni kwexesha. Ngicela sifunde incwadi kaYohane wokuqala. Uchapter 4 verse number 13. Uchapter 5 verse number 6. Incwadi yabaseGalati chapter number 5 verse number 22. Then sizawuthandaza ngegama lenkosi yethu Yesu. Lezi ncwadi sizifunde ngegama likaYesu Kristu. Amen. Ndingumyebhere wamayebhere, ndiyamoyika uJehova wathathu yona waphoselwane obiyasiga enganawe wamayebhere yamoyika uJehova wathathu yona waphoselwa obiyasiga
Simulo litshona phansi, sibona ukukekela kwelizwe, sibona lizika sikulo elilizwe esiphila kulo. Baba wethu onamandla onke, sengathi ukoyika wena kunganda empilweni yethu, sengathi ukoyika kungasingomela. Baba wethu onamandla kwaqala itshona elilizwe ekufeni, singatshoni nalo Nkosi. Baba wethu onamandla bonke, kalibheke ekufeni ilizwe kodwa singabheki nelilizwe ekufeni. Baba wethu onamandla, sifundise ukukoyika, sifundise ukukukhonza ngokoyika wena, sinike umoya wokoyika uThixo ukuze kalitshone ekufeni ilizwe, singayi ekufeni Nkosi. Baba wethu onamandla, sibe namandla ukuhambisa indaba zakho ezilungileyo ukuze abathile bahlakule kweli lizwe babe nobomi Nkosi obunaphakade. Father, we thank you, we glorify your name. Yegama lenkosi yethu Yesu waseNazaretha, we thank you Lord. Katika John chapter number 1, chapter number 4, verse number 13. First John ukala masikhawuleza sifunde bakholwa ngokukhawuleza. Verse number 13. Siyazi ukuba sihlala simanyene naye. Siyazi ukuba sihlala simanyene naye. Naye uhlala emanyene nathi. Uhleli phansi naye ke uThixo wethu uhlala
somoya wakhe. ebangela basazi usinikile uThixo isabelo somoya wakhe. Into ebangela basazi ukuba sihlala simanyene noThixo, usinike uThixo isabelo somoya wakhe. Verse number 14. Usinike isabelo. Sesisabelo somoya wakhe esingunobangela basazi nathi. Kusho uma ukholwa usilisiwe, ungumntwana kaThixo, ayikho into engakwenza uqiniseke ngobukho bukaThixo ngaphandle kwesabelo sakhe somoya wakhe. Funeka uThixo akwabe kumoya wakhe. Iyona nto esenza siphile, iyona nto ecacisa uba sehlukile kwabanye abantu, iyona nto yenza uba asiqondi. Baninzi abantu ababhikayo, baninzi abantu abaphethe leBhayibhile esiyiphetheyo. Umahluko phakathi kwethu nabo sisabelo somoya wakhe. Khawubaleke kumaKorinte 2 chapter 6 verse number 6. Sinikwa thina isabelo somoya wakhe, asehlulelwa thina kwisabelo somnye umuntu. No, sinikwa thina sehlulelwa kwisabelo somoya wakhe, ukuze sihlale ke sisazi noma singafelwa, noma singagulelwa, noma singaswela, noma singabi namali, noma singadinga umsebenzi njengabantu bonke, kodwa soze silahlekane nale. Uhlale ehleli nathi, hlala ehleli. Soze simdawude, soze simthandabuze, soze sizibuze uba nithi ukhona. Soze, as long his spirit sisenathi. Into edawuthisa thina kukuquthuka, kukusuka kwesabelo esi singumoya wakhe, because akekho owazi uThixo, ngoba akekho wambona uThixo mbamba ngesandla wandi kuyena nimjamele. Into esenza sibe noThixo simazi, siqiniseke ngaye, sisabelo somoya wakhe. Sabelo somoya wakhe, sabelo somoya wakhe. Lokubhali siyazi ukuba sihlala simanyene naye. Alikho ithuba apho ndihamba ndodwa, ndiphila ndodwa, ndihlala ndimanyene naye. Naye uhlale emanyene nathi. Uthi ke lo mbhali, kuba usinikile isabelo somoya wakhe, yiloo nto ebangela uba ndihlale ndimanyene naye. Loo nto indenza ndingasukumi. Khangela abaprofeti, khangela abantu, hlale emanyene nabo. Ngaphandle kwesabelo somoya wakhe selumvumile uYesu ukabe ngabikho apha kuwe. Selusithi usindisiwe ukuzibona ungasindiswanga. Sele ukhonza ukubuthi ngenxa uthandazayo, uthandabuze sowuvele enzileni, uthandabuze sowuzilile, uthandabuze sowukhonza, uthandabuze nje uba uThixo naye, because into ekwenza ube 100% sure sisabelo somoya wakhe. Sabelo. Akekho ongashumayela uqiniseke ngothini. Akekho ongakunika ulwazi lokuba sure ukuba uhamba noThixo until uThixo akwabele umoya wakhe. Umoya kaThixo. Khawuleza ufunde. Sicaciswa umoya kaThixo mfoka qala uba sehlukile thina ebantwini. Ayizonkonzo esikhonza kuzo tu, ayikokushumayela uYesu, aphetha ngoYesu abantu bengenaye. Sisabele somoya wakhe, sabele somoya wakhe. maKorinte chapter 6, khawuleza verse number 5, 6, 7.
Verse number 5. Noma siyabethwa nditsho sesifakwe ezintolongweni. Noma siphakathi kwezidubedume nditsho sesisetshenziswa ngaphezu kwamandla ethu. Naxa singalali okanye singatyi. Siyazicacisa ukuba sizizicaka. Siyazicacisa thina uba sizizicaka zikaThixo silambile. Ngobunyulu. Ngamava. Ngamanye amagama funeke sibe ngabantu abanyulu, sibe namava endlela. Ngokuza kade umsindo. Nangobumele. Ngamandla kamoya oyingcwele. Sizicacisa nangamandla kamoya onjani. Asiphelele ebunyulwini nasemaveni, kodwa funeka sifike emandleni kamoya onjani. Oyingcwele. Sibe ngamakholwa akhonza ekumoya, ekhonza ngomoya, ephila ngomoya, esenza izinto ngomoya. Ukuba kumoya awujiki ube ingilosi bese moya ibe nokube kumoya. Uphila usenyameni kodwa uphile ngomoya. Wenza izinto ngomoya. Siyasicacisa ngamandla kamoya oyingcwele. Bakhona abangaqhayisa abasinyulu, kodwa amandla kamoya oyingcwele akekho. Loo nto ayikucacisi ubumbo wakhe. Xa abantu babebhaptizwa phaa emlanjeni bebaninzi, bephuma kwela kwaJuda noYesu ephuma kwela kwaJuda, emlanjeni eJordana ethandaza uYesu, lavuleka kwizulu, wehla umoya wahlala phezu kwakhe owamcacisa kuba yena akafani naba. Gunyana kaThixo umoya owacacisa uYesu kubantwana bakaJoseph. UJoseph lo wayengena Yesu kuphela, wayenabanye abantwana beza emveni kukaYesu, kodwa ukwahlula uYesu kubantwana babo umoya. So umoya ocacisa thina sihlala simanyene noThixo, noThixo uhlala nathi kuba usinike isabelo sonyana wakhe, somoya lo wakhe. Ngeke udawude ukusindiswa uma sowutholele umoya. Siphila ngawo-ke, awusibhaptizi nje kuphela, funeke siphile ngawo, futhi funeke usikhokhele lo moya. Lo moya funeka usilawule lo moya. Ayingomoya wasecaweni wokuba sibe nawo asiuya enkonzweni. Okube ngobo zecawe. Ngobo zecawe indoda ihamba nezikhwama zayo izifake ebhayibhilini. Ithi ke xa izawungena ecaweni noba izoqhuba isingcwabo, ithi make ndinxibe. Uyibone imekhoneni inxibe ingubo zomsebenzi. Thina siyinxiba ethu ingubo singamane siyikhulula. Sisweka nayo. Singena naye eqaphini ethu ingubo. Singena naye emsebenzini. Ingubo yasecaweni ethungelwa abantu abayinxibe emsebenzini, bayinxiba only xa bezongena ecaweni. Azemingcwabeni. Mvoka mjila bangabe unengubo zecawe akazinxibi noma kuphi. First John chapter number 5. Now umoya oyingcwele ucacisa ukumanyana komuntu noKristu.
Zendimazi kwanamandla ovuko lwakhe Ndimazi yazi yena kwanamandla ovuko lwakhe ukuze ndimazi uJesu ndimazi kwanamandla ovuko lwakhe ukuze ndimazi yena ukuze ndimazi yazi namandla ovuko lwakhe ukuze ndimazi yebo ndimazi kwanamandla ovuko lwakhe ukuze ndimazi uJesu ndimazi namandla ovuko lwakhe. Umoya oyingcwele ucacisa umanyano lwami noKristu endihamba naye. Xa umoya oyingcwele engekho apha uyazikhala ufana nomfazi endodeni yakhe xa umzalwane wena mwenye. Umfazi othi ethandwa yile ndoda azibone ngemhlanga, azibona manje ethi andisafani nelaxesha esi-Adamayini indoda ingamboni imxabisile amane sola ekhalaza azizame adabona uba mandiyothenga i-makeup kwezi bandizenze mhle kule ndoda. Indoda ekhalazanga ithetha nganto isathanda umkayo ngola hlobo yayidibene engena-makeup emhle engenazi-makeup engenamacita yokuze engekho fancy bomntu engumntu nje natural yamthanda natural. Ngoku ngoselapho uyakhonza bomzabana usindisiwe kodwa akanaye umoya oyingcwele ogcina ubuyena. Aye lo mama engasethembi athathe i-makeup azibhotye aye nokumzonda kule ndoda ngoba le ndoda ayisaboni mfazi wayo. Umuntu osindisiwe ongena moya oyingcwele never be satisfied with God. Soze neliswe inkosi. Ndithenge mina uba uye enkonzweni ufuna ilokwenja i-conference lokwenja isinabo esitsha because engqondweni yakho uzoba mhle ngenxa yempahla entsha, uzofaneleka ube ungumzalwa ngenxa yesinxibo. Andikwazanga uya conference andikwazanga uya kanti benampahla mnxiba zininzi impahla into nayo ufuna ezintsha. Uba usindiswe esoko nehlupheka uyawuthi ngowakho sikalo kufanele uba ukhethwa abathile thina kaloku siyahlupheka thina. Uloko ekhalaza esola ngokuhlupheka kwaye hayi kaloku icawa ndiyakhetha kaloku thina ndasinanda ungantweni nje. Soze wenele until the Holy Spirit akubhaptize. Then uzawuthi xa ubhaptizwe ngamandla oyingcwele enkonzweni uvele ufike ibe likhaya lakho inkonzo. Ungalingeli ukusetyenziswa ngabantu. Ubone uba kumdaka liphepha lifuna ukuchola enkonzweni, kumdaka kuthaliswa into efakwe kuwe ngaphakathi. Ngoba xa usindisiwe awunikwa umsebenzi ngabantu becawa, uba nomsebenzi kuba kunikwa ngumoya oyingcwele. Mawusindisiwe awuyithathi iplani kuba uyenzelwa ngabantu, uwenzelwa abantu. Xa usindisiwe uplanwa ngumoya oyingcwele. Uba nomsebenzi once umoya oyingcwele akubhaptize uba nento yokwenza enkonzweni, lento ingabonwa mntu ufike uyenze wena.
asikho state apho ufika ungabi nento yakwenza. Nokuba ungenyulwa enkonzweni ukuthi ungumfundisi but wena awuyibambi le position yokufundisa ikwenza amaxhaxho benje liba ukuthi bani ukaThixo. Mina vuyokuseka ukuthi ndiyakhonza vuyokuseka ngofondele kamazi ndihlamba abantwana bakho mhlawumbe mna ayile ngcile abantwana bami bavuse banika amazi ndiphuma ngexesha elithile ndibheke emthandazweni yabo 5 nebheke emthandazweni sendihlambile ngo-3 nasendenza yonke into ndilifuse bona zabashiya ndiya ngo-5 sendlini yenkonzo emthandazweni ndiyothandaza nabafuna ukuthandaza thandaze nabafuna ukuthandaza andizabuyela endlini ndifikile enkonzweni lokisa izitulo zenkonzo andibambanga nto ethi ndikumfundisa ndiyakhonza kum is a blessing ukwesula izitulo blessing ukutshayela endlini kaThixo kum because I'm saved. Ukuba ngumfundisi tu akuyichithi into yokuthwala kaThixo. Once you baptized by the Holy Spirit awuphakanyiswa kuphakanyiswa ngabantu because le nto yokusindiswa already sowuphakamile sukwathuswa kwenyuswa ngabantu sowenyuswa nguThixo ngokukupha isalvation. Le nto ndiyithethayo kuwe ibanje njengoba ndiyithetha xa ubhaptizwe ngamoya kaNkulunkulu because ixabiso lokusindiswa sozunazi until ubhaptizwe ngamoya kaNkulunkulu. Efike konke bakhe chayela indlu yenkosi ndenze yonke into uma kufuneka kufake imopho ndikhombe indlu yecawa nimitsesukayo once umuntu welangabikho uzawushumayela but ube ne-pride benezinto apha kuwe ungafuna ukuzenza uba sawungumshumayeli uthi awuplana ukuthi wa-emsa uthi hayi ndingumshumayeli ndiyaxolisa uzawuba available only xa uzoshumayela wena sozuba available xa uthi uzovula iinkonzo zophathi. Wena waphoswa umoya oyingcwele othi xa sisetyenziswa nguThixo endlini yakhe yena udila nekharektha yethu ucacisa uye lozawuthi xa njengoba nihlambuluka hlambuluka ozokukhonzisa sewuphumile emanzini ke ngoba xa ungene entweni ekhatywa sisazela sakho umoya wakho ujobhekile awungeni ecaweni uvuthe. Laba bendisenza umsebenzi ekuseni sithi amakholwa besikhonza nawo thina ubufika apha phandle kume umuntu nomuntu pha kanti ayalungisa akakwazi ukukhonza angene enkonzweni avuthe engalungisanga. Ndithi la namhlanje avutha kanye engalungisanga abe kumoya engalungisanga because ayazenzisa. Verse number 6 chapter number 5 wale ncwadi besiyiqondile dingenwe emoyeni yediwa lilizwi
Asizenzi zona kodwa siyangcola sibe namabala asikhonzi ke ngokusinamabala sisizwa umoya engcwele akhomba amabala esisinawo so xa umuntu engena umoya engcwele uyahlupheka inhlambuluko ukungcola kwamabala ayikho kwenza izono awuthi sewenzile ukuthi uzohlambuluka uthi usangcole emoyeni uconfess ingcolile emoyeni ungekathithi ngekabambi umoya ungcolile sigadwa ke ngumoya engcwele le ndaba kamoya engcwele ebesimbona ehlela abantu izono jonga kuzoba ngathi akwenzeka ngathi kuwe xa uke wangamane usinike yiba ngumuntu othandazayo ukuyigcina le nto kuba kufanelekile into yoba ube nobudlelwane ube nobuhlobo ufunde indlela yokuthetha kwakhe umoya engcwele mawusindisiwe soze uzibhaqe sowungenile enkosini soze uthi inkosi hayi adazi bandangena kanjani kule nto soze uyibona into ingekabikho kuthi ungahambi ngalendlela bhekela ngapha enye ingozi ezikhona ukubhaqa ibanda likwisimo esibi namhlanje sokungaxolelani kwabantu bakhonze bengaxolelani ibe sisidayela le nto yokuthathisa abantu balahlane baphinde bakhonze phakathi ebandleni elinye bathatha intombi kwakweli bandla linye baphinde bamiswe kweli bandla linye baphinde bakhonze bashumayele umuntu befaka wexuthela ilicense xa kuthiwa udivorce umfazi angaphinde ashiyayiliswe ebandleni lamasindiswa umuntu olahla abantwana bakhe because igospel kaYesu imehlule for ukuthi sozaphinde lo muntu oshumayela edivorce abantu lixoki elinzima because igospel kaYesu is about uxolelaniso lwabantu abaxabene noThixo so abantu abaright noThixo soze balwe bodwa besilwa nje abantu ukwehlukana noThixo mhlazana uAdam engekawi esonweni zange sive imfazwe eBhayibhelini zange sive kubulalana zange sive ukuxabana kwabantu because abantu babengekangena esonweni kodwa the day Adam ewile bazala abantwana sebehlukene noThixo bazalelwa abantwana emfazweni umoya engcwele owenza ibandla libe ne-unity umoya engcwele ogcina amakholwa esoyika uThixo amakholwa sihlambuluka amabala hayi izinto esithi sizenzile amabala xa umoya engcwele ephila ayikomuntu ke wokumnxiba xa singena endlini yenkonzo sihlala simnxibile sihlala sinembethe umoya engcwele ngoba waphuma umoya engcwele fana nenhlanzi oyihlukanise namanzi buzaba bufutshane ubomi benhlanzi iphila ingekho manzi yeah because impilo yenhlanzi isemanzini impilo yekholwa ikumoya oyingcwele ikumoya oyingcwele umoya engcwele kuye owenza ikholwa liphile ukuye xa wena ithi uphilile konza
bakhona enkonzweni ayithi uphilile. So uphila kwethu njengabazalwa ukumonjwe sihlukaniswe nomonjwele sisefenti. Impilo engekhoyo ela izafumaneka kuthi ngokusiphethe leBhayibheli le. Because we are different. Sehlukile ebantwini. Hayi ngokusumaye, hayi ngokuphatha leBhayibheli. Iphathwa ngumuntu wonke leBhayibheli. Nengoma esisula ngabantu bonke. Sicula ushumayela nabani namhlanje. Into esenza sehluke thina abantu abathi ngenye imini silinde ukuya kwaYesu. Icacisa ngobukho bukamonjwele empilweni yakho. If umonjwele akekho, nawe uthetha into othi ugqiba kuyithetha ikuphilise ngokugqiba kuyithetha. Until the Holy Spirit aphile kuwe ngaphakathi. Verse number 6. Khawuleza. Ebomini buka Yesu. Kwaqaqamba amanzi negazi. Seso sizathu esibangela uba sicinzelele into ethi xa uguqukile udinga ubhaptizo. Xa uguqukile udinga ubhaptizo. Ubhaptizo ayilona abantu bakholwa abavele ezonweni ngoku. Lela abantu abawileyo baze bashunyayezwa ilizwi likaThixo baguquka bazibona basenza kakusibuyela kuThixo. Bhaptizo labantu okwasecaweni ke ubhaptizo kube kanye okwasecaweni understand ke cawe ubhaptizo kube kanye uwe uhlizona unxile uthole wenze into amanyala uthi mhlukhathele ukuye uyele ecaweni icawe ikwamkele ungumzalwa uyo icawe leyo. Kodwa ngokwebhayibheli iBhayibheli ithi uba ilungisa lithela siya ukulunga kwa lahamba lokwenza inkohlakalo andikukhumbula misebenzi yalungisa mna Jehova liyakufa ilungisa ngenkohlakalo yakho. Ithi ke nokhohlakeleyo xa esiya inkohlakalo ebuyele ebulungiseni bakhe andikukhumbula inkohlakalo yakhe uyawudluka uphila lo ubekade ekhohlakele waze wenze ukulungileyo. Iyalityalwa imisebenzi kuThixo owake wayenza xa sobuyele ezonweni zakho. Now the Holy Spirit. Uyabona ngaboqhathwa kokubuya uthetha ngelwimi. Ubuye ushumayela ucingele right kuThixo. Start afresh. Ucela unyana olahle uthi Nkosi. Andithi uyaguquka. Xa eguquka umuntu wephula impakamo. Babudebe yephula impakamo xa uguquka. Uthi lamfana ngendlela endenze ngayo ukuthatha andisafanelekanga ubitho. Safanele yabona lento ukuthi ubona uba ngiyazalwa nguye kodwa indlela endenze ngayo ndimthobile safanelekanga. Awuguqukanga xa uzovela uthi uvele ezonweni uvele ufike enkonzweni ube nguwe phambili uthothe entla ufike uvele ezonweni ukwakhonza phofu ngaphambili waze wathi bukathi ukhonze enkonzweni wakhonza wasambona samchoma samsebenzisa then wambohla izona xa ubuyisa thotha ngalandlela thothe ngayo wena zimbetanga izona pride uyasenzelelela usazobuya umva futhi usazobuya umva saqine kanje. Kufanele manje uguqukile ufike ngalandlela ngelaxesha wongekazi inkosi uvele ezonweni phaka zange ungene ngalendlela soyiyo zange ungene undwebile zange ungene ungoyiki wangena usoyika ngoku uyawuqala uguquka. Andithi kutheni ngoku kodwa uvele ezonweni wavela songdwebe kangaka usithatha misibindeze ngaka. Nana inguquko yenza uthi andifa. Yabona mfana ikhaya lakhe kodwa uthi andifanelekanga. Bizwa ngoba ndinyana wakhe. Ndenze kutsho yena sefike phambi kwayise ndenze ndibe ngomnye wabaqeshwa bakho. Kawuleza mansisitume. Ithanda that ndifuna ukuhlanganisa that into kuthiwa yinguquko nokujoyina icawe. Kambe ke asingomanzi odwa nomindlela inohlupho inohlupho abayini
amanzi negazi ebomini bukaYesu sibaptiza kuba noYesu madoda wamafuna amanzi wathi wacela Yesu kuba wangekho umuntu onelungelo lokumbaptiza wayemkhulu kweqitha wonke umuntu wayekhona wathi vuma kaloku Yohana kaloku nje wathi Yohana mna baptiza wena Nkosi wathi uYesu vuma nyukela ngasenta nehlele ngesandla kuba ndiyayifuna lento uYesu ekuthixo uYesu akadlanga zona ufuna libambe emanzini asikusi ngoba uyophungula isono sisamalungisa samalungisa fumoka kaloku nje ba uye emlanjeni ikanazo yoba abantu bangaphili emanzini ngoba ileaders ezizawa azavuka zawa zaguquka zange ziphinde ileaders zimithisa abantu ababantu zalala labafazi babantu zabuya ziqhubeka nomsebenzi azivukanga so zonke babiza abantu ekuvukeni ungavukanga ulele ngecala vukani usalele nje abanye bakhonza bayabaziba lo undikhonzisayo wamithisa lo wathi lo wenza le ngoku le nto ayishumayela lo inamandla because yazazi zona now sishumayela i-repentance ngoba siyazi uba awunokuyela kuThixo ngaguqukanga ngeke uzawucawa sikungcwabe kakuhle khawuleza sithumane khawuleza kambe ke asingomanzi ayingomanzi odwa koko ngamanzi negazi amanzi edibene negazi umoya ngokwakhe uyayina afuneka kuvele emanzini nje kodwa usakhe izona funeka igazi qiniseke uba lifikile kuwe and igazi xa lifikile alithathe ezinye izona lishiye ezinye lithathe ezinye igazi kathi hayi khona ezisimbileyo pha wazasiyeka kumnikazi wazo lithatha zonke izono igazi lezingcono amanzi negazi umoya ngokwakhe lo mntu wesithathu esithetha naye uyangqina funda mathathu amangqina kaloku umoya ngumthombo wenyaniso umthombo wantu wenyaniso amakholwa ukuzabe nenyaniso ufuneka athole umwethu yo uyabona uba ke umwethu akaxoka yo athoba sithobe ukukhonza lo ndiyakhona andinokhonza yazi manje understand ukuhlala kwami xa ndikhula ndingayi enkozweni because xa ugula omnye umntu ndithi uba ungayi enkozweni kuleta ndingaphi kodwa la ugula wena uhlale hlazona ifiva le hayi ndinefiva ndizokwazi kanti ndingathi kuya xa uphilile wena utsho kanjani ukuthi uyakwazi ukuphilisa abantu xa wena xa ugula ungayi yakho uzozexoka hayi yakho anywine iyakula yamaqhinga ngobomi bakho kwayika ujonga abantwana balabanye babesapha ukuze bafake phakathi umntu banamaqhinga angabi nanyani axoke ngento ezawunceda kodwa umntu uyakwazi ukuthi emntwini ogulayo andiyazi kungayi enkonzweni ungaphi utheni lo Thixo onamandla xa ugula umntu kodwa bokonke namandla
Uthanda izandla zethu. Utheni uYehova unceda abantu abathile ungamthembanga na ugula wena. Uzumthembe uThixo umthenziswa ubukho bukaMoya Ngcwele. Ukho bukaMoya Ngcwele. Ngo-2020 ndandiphethe ibandla eMoses Bay. Le tende ndayiphiwa khona le ndandikhonzela kuyo. Ngela xesha le-COVID kwathiwa ke kuyavulwa i-50 ndave ndamisa 10. Ngela xesha ungavulwanga ndandibakhonzisela egaraji emizini yabazali abafumana. Ndandikhonza indawo ezithathu kwimizi emithathu. Igaraji gcwala kuthi amaphoyisa ayedlula asibone sikhonza angasenzile. Kodwa inkonzo yethu emakuvalwe ndayisiya nyani inkonzo uyivaliwe pha. Ndavula egaraji uba ukhona umzamo nesibindi ngomzi wakhe angandivule. Sathatha inzila for 7 nabazalwa. Sagqiba saphuma le garaji sahloba izipika zethu sakhonzisa elokishini. Ikhonza pha elokishini bagcwala ndahamba ndovula enye indawo bafika bagcwala pha. Ndathola indawo ibihlala amagxibazana amathathu ingasebenzi ndayibolela umasipala ndayicela one ngexesha le-COVID ndakhonzisa. Begula bebanjeni uyibande nalikhonzisa yabanye indoda ehambayo ngexesha le-COVID nayo yathi ndifika yavuma zonke izinto eyayizenza. Yemqala ndoda kungekathiwa kufuneka afike yasweleka yona yodwa. Ivume yonke into yacela amaxoxa nasebandeni yabiza abantu ebiqabene nabo sebemkile umfuzi wayehambile owayephethela abantu waxabana nebandla balwa naye. Yambiza le ndoda yacela uxolo kuye kanti kwivekela ndaliyahamba la ndoda. Akho mntu wabhubhayo kubantu ezazibalayitha begcwele. When the Holy Spirit akubaptize utshuwaza amandla kaThixo. Ungakholelwa into yoba ningesulelana ngesifo onikhonza. UThixo ekhona nikhonza yena nibula kwisifo ethe eBhayibhelini na ukho kungawiwa ngapha kwelinye ngapha uthole. Lelo ithetha nje ngomlomo soze uyibone practical. David wathi ke bakhona ngawiwa kwelinye until uMoya Ngcwele akubaptize. You will know about uThixo xa ikhona kukwizinto ezingakwazi ukusebenza phakathi kwakhe. Nasakhona abantu bene-TB begula i-TB yesulela sikhonze la singayazi into umuntu xa ifika ecaweni angesulela zizifo ngenxa yepower yamandla kaThixo. So xa ingekho uMoya Ngcwele inkonzo iba yinkonzo ngegama but ukukhonza kungekho because umkhonzisi wabantu uMoya Ngcwele. Le ncwadi yabaseGalatia chapter 5 ifunde ngokukhawuleza verse 22 sivala. Moya wami Nkosi ulabele wena ke sengi tina wena. Moya wami Nkosi yami umoya wami Nkosi ulabele wena Nkosi sengi wena Nkosi. Oya wami Nkosi yami oya wami Nkosi ulabele wena ulabele wena
njalo sinqabela uThixo. Ifuna ke njengoba ubabhizomele montolele ube ngumuntu ozifundisa ukuvuka. Ukuba ne-hour nje othi le hour yeyam noThixo le. Because lento ebicelwa apha sosuyibona isebenza kuwe until ube available kuThixo. UThixo ufumaneka kubantu abamfunayo nothi kubantu abangamfuniyo. Uba uThixo umfuna kancinci uzoba nothixwana, kanti uThixo umnika ithuba lokumfuna uzoba nothixo omkhulu. Na wenza ube nenhlaba, wenza umncane, wenza umthanda uThixo, wenza ukhule ekumthandeni uThixo, ungathandi xa uthanda uThixo. Wenze izinto enkonzweni ungazenziswa kuthanda isonto, uzenziswa kuthanda uThixo. Nikele enkonzweni umnikelo uwenziswe luthando lukaThixo. Kwenzela uba xa bengaku-appreciate abantu ecaweni ngokunikela ungakhubeki ebantwini. Xa abantu bengakuncomi ngokwenza kwakho nokusebenza kwakho nokuklina kwakho ihholo, loo nto ingakuphazamisi. Ungamumemeza uthi ndibenzela nale kodwa naba bengandinakanga, khange baye emngcwabeni ekhaya, khange bamoye umama wam, khange bayenze into ethile. Shirili wena ukhonza abantu ufuna umbuyekezo. Suseva abantu, seva uThixo. Sukhonza abantu, khonza uThixo. Sukhonza icawe ibandla okhonza kulo, khonza uThixo. Sukhonza umfundisi wakho, khonza uThixo. Sunikela kumfundi, nikela kuThixo. Nawu umoyingweleke okwazi ukusikhonzisa uThixo. Nayingekho umoyingwele thina sikhonza abantu, sikhonza icawe, senzela inkosi. Uzawuphoxa umhlobo, uzawuphoxeka. Uzawuphoxeka ukuba usithi akekho uThixo, uthi akulunganga ukusindiswa. Kulungile ukusindiswa, nguwe lo ophoswe into yokukukhonzisa. And ukukhonza abantu, ukukhonza icawa kunambuyekezo. Nandibandini ukunikela ecaweni akunambuyekezo, kodwa ukunikela kuThixo kunembuyekezo. You never ube poor unikela kuThixo, but you become poor unikela ecaweni. Soze uhlupheke unikela kuThixo, kodwa ungahlupheka xa unika umfundisi imali yakho. But uba ngabe unikela kuThixo awunikeli kumfundisi, soze ube poor. But ukunikela kumfundisi uzowaphuwa. Kuzawutyeba yena nguye ongazubakho ematyaleni, wena uzoba sematyaleni. Nguye ozawakho umzomkhulu ngemali ayinikwa nguwe, kodwa wena uzosokola because unikele emntwini hayi kuThixo. Umfundisi ufuneka ereceive imali yakho, ereceive imali kaThixo not eyakho. So xa unika umfundisi, nika uThixo. Unika uThixo. So ukukhonza wena u-appreciate umfundisi, awu-appreciate into yenzelwe nguThixo, uzawusokola. Because usikhuphela umfundisi and usikhuphela icawe, andidi wena ukhuphisa umfundisi icawe uzawuhlupheka. Uzawuhlupheka ngoba awunayo ukukhonzisayo. Akekho mfundisi uthukela mali umuntu ongasokole enikela, akekho umuntu ongahlupheka tu enikela, akekho umuntu ongakhupha ishumi kodwa ayebe phuwa ngokuba phuwa. Iproblem yakho wena useva icawe not uThixo. Unexesha lakuba usikhuphe xa uthanda, ngenye imini ungasikhuphi ishumi, seva icawe ndinamaqhinga. Yimini asikhuphe, yimini ngasikhuphi, useva icawe mosalithi icawe ayikuboni, icawe ayinandaba nawe, uyanikela xa uthanda, yimini unganikeli, awuseva mosicawe wena. So uzawuthingela. Khawuleza sithumeke, khawuleza khawuleza. Verse number 22, khawuleza sesiyathanda. Lalela manje umoya ngcwele ngokukukhonzisa. Yabona bayikaya isindiswa
Ngoba khona ixesha oba kufiwe ingabonakali xa. Never ndilwe nenkonzo engayakhe ngayo because njengoba le cawa kwe ingekho babe khona abazalwane. Because zange ndibe ngumzalwane nokufuna uba ngumzalwane wasecaweni. Never ndiyivumele icawe ibe yiyo ezavele ndibophelele kule caweni. Xa usindisiwe manje ungumuntu osisityebi unecawe zonke. Kule ndathe imembership uba ithambo lam lokungcwatywa yiyo kodwa ndiphelelanga kule. Andizange ndiyivumele ingqondo ethi eyona ilungileyo yile. Ndaqonda uba balahlekile bathetha le bayithile. Yabona bathi ilungile le baxoka ngoba ndiyazazi uba kukho izinto iinkonzo zabathakathaka. Kukho abantu abajolayo, kukho abantu abangcolileyo apha kule cawe bathi ilungile. So ayikho icawe elungileyo. uKristu qha olungileyo. So ayikho inkonzo elungileyo, ayikho. Awuhlali nabo bona uthi balungile. Ungayapho bahlala khona emizini yabo. Ufike uvuba lo mama uthi ulungile unjani. Abantu bazenzisa bafike balunga abaphambi kwabantu. Ngazitshela umunye umzalo kaBantsika ndithetha nabo. Ndifuneke xa uyindoda uyinkosikazi unike imbeko indoda yakho. Ayikho lento yokuvuvela umuntu ongumfundisi umvovela kanti indoda uyenza into yenza. Ndinayibheka papa ndafundisa papa azikho iplate papa beziphuma xa kufika ivisitors. Plate zakwamastrapa abantwana bamabahlonipheka abantu abadle kuplate eziphucukileyo. Hayi bakoze kuphucuke kuba kufika umuntu wasemzini. Akukudla papa kufuneka kudliwe xa kufika abantu abathile. Ngethuso zitray eziphuma xa kuthile. Hayi ma. Fike enye indoda kwami ifike iphathwe kakuhle kumkami kwami kufike enye indoda. Kufika omnye umuntu indoda ifike kwami umkami athatha imbeko efuna undinika yona engazange ndiyibone kwenye indoda. Foma nje indoda zemaphondo ndimbethe inyanga umfazi ndimphethe indoda kabani. Toyine. Unohlonitshwayo konke unikwa imbeko umuntu omdala, ongena umuntu omdala ixhego elidala. Unikwa imbeko ixhego lihlaliswe kakuhle ixhego imbeko. Uyatreat umuntu kakuhlane kwimbeko emzini kodwa ufuneka imbeko ndingayiboni ngemini efika phambili. Imbeko funeka ibe khona xa likhonza kuThixo. Sakuba nempilo ezibini, inye impilo ekhona. Holiness. Yabona lo mfundisi okwenza ixawe ifundisa kakubi kakhulu. Ithi mawuqale kumfundisi. Ayikho iBhayibheli ithi hlonipha indoda yakho. Bonke abanye abantu bathola irespect bafumana insalela zendoda yakho kwinhlonipho. Ayikho Jesu ofundisela enhlobo efundiswayo yokubenza abefundisi babe ngoThixo. Now without the Holy Spirit uthatha umuntu umqwebethu womuntu umenze ebe phakathi kwakho noThixo. uYesu ophakathi komuntu noThixo kube sekufakwa apha kuwe umoya kaThixo. Kawuleza sifuna ufunde izinto zodwa ngithandaza. Nazi ke zona izikhamo. Uyabona ke ngoku nezamanje ngisithi ndinomsindi nansi ke zakunceda. Andinaxo nansi into esibanga kuphoswe kumoyizwe. Uzawulala engcwabeni unomsindi. Utsho sowume ngaphambili uthi umama zalami wabhubha ndingamfuni. Phofu ngokusinzwa ungamfuni ngokusinzwa. Be proud futhi ngalokho. Akhosikazi sinobathini. Ngakuthini wena into ongakufuni? Ungamfuni nje. Funda sisithuma. Nazi ke zona izikhamo zomoya. Sizifundile ke uthi nami. Uba unazo sifundele thina.
Uba wena ukabe nazo iziqhamo zikamoya sincede esifule eBhayibheli. Wena usazozizama moya ngcwele akuncede. Thina susifaka entweni oba unazo iziqhamo. Funda uthi nazi ke zona iziqhamo ungathi nalo. Nazi ke zona iziqhamo zomoya. Iziqhamo zomoya nazi. Luthando. Wona liyabe iBhayibheli ithi but when the Holy Spirit controls our lives, He will produce this kind of fruit in us. When the Holy Spirit controls, umoya ufuneka kulawule. Until umoya la kulawule, akho ziqhamo zingavela apha kuwe. Yabona mama ngasike sivulekele lento kamoya leba singathi umoya ngumuntu nje. Singavele sicingele umoya uzawungena sizoheza ngaye apha kuphela. After sihezile, the control, dilawule. Dilawule umoya kuba kuthiwa uproducer xa sele kubambile. Bakulawula. Uthi usithi ufuna ukulwa atawuzulwa. Akubamba ucinezela umoya oyingcwele. Nazi iziqhamo. Akuthiweza amakholwa, uthiweza umoya. Ikholwa enasigamo thuqa wahlukana nomoya uyavela elibali ba wena ukhohlakele kangakanani. Sibhetele ngenxa kamoya. Funda nazi qha. Luthando. Amakholwa anothando. Ecaweni awuclass 1. Go group yabantu bayigroup kabani nekabani divided abantu ecaweni. Luthando luba khona uthando lwabazalwane. Lebi ifike kuzweni umuntu efike kuzweni afuna uphinda uye because ufumene the love of God. Wena mthatha abantu abathizwe namhlanje ufike ecaweni ayime bawumuntu ngamazi ancokole bodwa besazana bamyeke lo. Fike simepa ishambani sabantu siphinde sizihambele Nkosi yami sisihambele. Baba bantu banothando lukaThixo kababa. Bawoye kodwa bathandana kodwa bavutha kodwa aphume lo bebavisiti lahambe bengakhange bambuse kwanto. Because balekisa uthando oluproduced ngumoya oyingcwele. Uthando khona ixesha loba uve kabuhlungu wenziwe kakubi siyevana. Nkosi kwenzeka kuba abantu bakwenzeka kuba bakuhlafusa abantu kodwa bathanda. Uthi uzawugqiba enhlizweni banophinde babone tu umoya uyaproduce le nto ungenayo uthando. Thando lipheli ke alipheli tu olukamoya liyaphela lothu umoya ulafuse lakhe. Azwaye sishumela body ngesibindi le lithi awunodivorce usenziwe. Sishumela esibindi awunodivorce usenziwe. Xa uzodivorce lahla uThixo udivorce. Uqala ngokwehlukana noThixo uzolahla umfazi. Sisho ngesibindi, why sisho ngesibindi? Uzodivorce kanjani? Kukho umuntu omane produce uthando apha kulo. Luphela kanjani uthando lokuthanda lo muntu uthathe naye? Iyona nto sisho ngesibindi thina uma sidlwa kudivorce. Sisho ngeke zabadivorce kakhulu abantu abasenziwe. Sisho kanye thina sithi akudivorce. Awunodivorce uThixo naye. Sisho ngesibindi lo. So that noma singadivorce nathi sidivorce iswe ukulahla uThixo. Awunodivorce uThixo ekhona. Amen. Funda siyathandaza. Novuyo. Ukhonza nje apha kuwe unovuyo. Oluvuyo luvuswa ubukho bukamoya. Uvuya ungena mali. Uvuya usoko, uvuya uhluthwa ngabantu eTytex besenza yonke lento. Begwela istrato ungena mntwana kodwa uzele. Vuye, futhi bebuza abantu bukhonza kanjani? Thandaza kanjani inzala yakho intshe? Ngiyakhonza. Akhonza. Dikhonza benje. Novuyo ngaphakathi. Sozutholakala ukhetha mina. Nobona umzalwane bombathi ikeyboard ayikho. Sivuye thina ikeyboard ingekho. Ngeke ntathi ikeyboard besafika abantu bebejayiva kakhulu. Bathi yona sizo. Zikhala bahlale phansi. Zikhala ubona ukuthi lo muntu kade umbheka omnye umbono waye akazosiza.
akekho kwalapha kuzamlusiza akekho emazweni umuntu ubesuke emadoda yakhe kedabile because akanayo uvuyo ulapha enkonzweni kodwa umbona ba yemadoda akekho lo mntwana akekho akavuyanga lokho nwabanga tu umbuzo uthi bezokwenza amadoda akananto emvuyisayo because asivuyiswa ikeyboard asigidiswa ilento sivuyiswa ngumuntu ongaphakathi moya oyingcwele uvuya hlala uvuya futhi noxolo so you never divorce noxolo uzozisa thenzelela le lupho oluvela kumoyizwe luphelile olwakho luphi olukamoyizwe so kuthi izinto esifeyina kuzo thina sidluliswe ngulomuntu sidluliswe ngulomuntu so isiwe thina asigqithise lo muntu kodwa ungena moyingcwele ufike ume kwindawo ethile abantu abaphelelwa kuzo yona nto Isaya wayibona abafana abadinwayo athi kodwa bona bathembela kuyafa bayahlaziyeka emandleni uthi Isaya wayechaza abantu abathebethebe kuJesu bathola amandla kaMoyingcwele bathi kabephelelwa bomhlaba laba ababhaptizwe ngamanzi kaMoyingcwele bamethembayo uJehova bahlaziyeke so uMoyingcwele ngokuhambisa le ndlela uyabona le nto uthe uyayiguqukela uyabona le nto uthe uThixo ndifumene uzohamba kule ndlela uhanjiswa ngumoya oyingcwele asizokuthola ungasenamdla khona niyabona mosiba kusho kuyakhonzeka every day because the dead nikhonze every day ikhona ningathi pho xa seyiwile le dead ndiswe kukhonza noyise kukhonza xa ungekho nto niyifumeneyo ezakuyiswa kukhonza kuyakhonzeka abanye abantu babuza uhlala njani i3 months inyanga yonke neshumayela nenza kanjani because 2 months but 2 weeks abantu badiniwe ushumayela njani zonke insuku 2 weeks uzawudinwa xa ungafakwa ngamandla lento uyadinwa uThixo akakhonzwa ngamandla uzikhonza yena uThixo ngawakhe amandla ekuwe uvumela uThixo angene kuwe uThixo umkhonze ngamandla akhe awafake kuwe so bakho amandla kaThixo afaka kuwe uzawudinwa ukukhonza abantu bathi babebhangela athi umuntu udigqibile udidiniwe ndivele emsebenzini ukuyosebenzela inyama what about umoya wakho inyama soyigcwaba madoda kole grave yathi umoya wakho uthini ngawo inyama le udinwe ukuyosebenza ngantoni ucinga ntoni komphefumulo wakho sibe inyama sevala amehlo njengehlozela ilangazele lamanzi kanjalo nomphefumulo wami njengehlozela ilangazele lamanzi kanjalo nomphefumulo wami uyalangazelela Nkosi uyalangazelela wena kakhulu
Uyalangazelela Nkosi yami. Uyalangazelela. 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 Wena kakhulu Nkosi. Wena kakhulu. Uyalangazelela. Uyalangazelela. Uyalangazelela Nkosi yami. Uyalangazelela. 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 Wasakathuthiliza wena kakhulu. Uyalangazelela Nkosi yami. Uyalangazelela. Uyalangazelela Nkosi yami. Uyalangazelela. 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 Wena kakhulu. Wena kakhulu. Uyalangazelela. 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 Wena kakhulu wena. Wena kakhulu. Ngaphandle kwakhe umoya wayigcwele asinakho ukuyama indlela ebhekiswe. Awelule izandla zakho uthi Nkosi ndibuyelo makandilawule umoya ogcwele. Ndiyamlangazelela andilawule andikhonzise uThixo. Uyalangazelela Nkosi. Uyalangazelela Nkosi yami. Uyalangazelela. Uyalangazelela umphefumulo wami Jesu. Siyabonga Nkosi yami. Siyabonga Nkosi phambili. Siyabonga mphelo ukuphephela kwethu. Siyabonga wena wasisala ngomoya. Siyabonga siyabulela. Sibonga wena wedwa owahlatshwa wasisala ngamanzi nangomoya. Nalithi Nkosi izwi lakho uma ulenga esiphambanweni wahlatshwa kwaphuma amanzi negazi sazalwa emnqamlezweni. Namhlanje Nkosi sithi Aba, sithi Father, sinomoya wethu osemazulwini owasisala. Moya oyingcwele uyalangazelela Nkosi njengethuzela yomile amanzi amaninzi, yomile Nkosi imiphefumulo yethu nasebusuku. Yomele wena Nkosi, yomele wena Nkosi, yomele wena Nkosi, yomele wena Nkosi njengethuzela, njengethuzela yomele amanzi amaninzi. Oh Nkosi, lemithombo Nkosi mayimpompoze emiphefumulweni yethu. Isigcine Nkosi, sigcinele lowo minikulu yokuya kwakho. Isigcine Nkosi sengekho kule ndawo lentente. Isigcine Nkosi emisebenzini yethu. Isigcine Nkosi emakhayeni wethu. Isigcine Nkosi sesiyonke emphakathweni emphatha. Oh, thank you Jesus. Uyalangazelela Nkosi. Qaniwe Nkosi inhliziyo inqanelwe wena. Wena wadabula waqazula amazulu wenza emhlabeni. Othi Nkosi ezwini lakho sesilithembele likamoya oyingcwele.
othi Nkosi ezwini lakho awuhlali kwizindlu ezenziwe ngezandla. Nkosi, nayi ifa lakho Nkosi, nabo abantu bakho Nkosi, nabo Nkosi abavumayo, nabo Nkosi abavula inhliziyo zabo ukuze wena uthele umoya wakho ingcwele. Nkosi ezwini lakho ufuna sibe zinsuku ezintsha ukuze Nkosi uthele amandla wakho phezu kwethu. Nkosi, elangaselela